Ayo, ayo. Yésus. Pang nyak luung seduk pasangé nih. Yuk kita. Eh, bukan itu dong. Enggak, enggak, ini orang. Jangan nangis ya. Ini Om, ini bukan Sidakarya Omnya. Jangan nangis, jangan nangis. Nyok. boyé, da boyé. Nanti digigit sama kuyuknya nanti. Kuyuknya tadi bungut om di cokro. Jangan nangis, jangan, jangan. Nanti dipotong ononya om nanti. Jangan, jangan, ayah. Jangan, ya, jangan, jangan, ya. Om nak polos ya. Maaf ya, maaf ya. Ya, aduh ganteng sekali ya. Ganteng sekali. Oh, gitu hidup. Sing bisa nanti kopi. Eh, kecicik anu ngomong. Agung. Nah, aden-aden. Yang tadi rasa mone ya, none Agung nu mabuk kena. Sing, sing, itu aku loh. Eh, kata cinta mah. Dau. Ah, ayo. Ayo, ayo. Yesus. Zaman drama gong katolar. Enggak pakai jet. Ayo, jet, jet. Ayo, jet, jet. Ada macam-macam suku tuh. Bener, ada ke. Akal raga ada sida nih. Ini bobo hilang, hilang. Bintang kecil. Sing! Balonku ada lima. Sing sida. Oh, magelehan darah. Nah, berarti nu angin balon ini. Satu, dua. Wah, gitu semua cai joget beragam gaya. Bang Sanjo, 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 Nah, kumpul malu. Ki, ki, ki. Pakai bong, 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 gendut. Kemudian kumpulnya ki, ki, ki. Deng, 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 gendut. Sing ya. Sing ya. Aku kecewa. Nah, ben mani betah ya. Ben mani betah, ben mani. Oh, masih. Suwe, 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 belah, belah, belah. Mati jangan, ternyata memori. Bintangku sangat kecil. Eh, lanjut kedengeran ya. Iya. Tapi bintangku sangat kecil. Balonku ada lima. Sing, balonku ada dua. Sangat kecil-kecil sekali. Dipegang erat-erat. Itulah balon saya. Pasar Capah Rok lagi bau. Wah, apa nih? Ini marah ada grup jadi. Jero gitu. Ini bang minum, kenapa marah ya? Eh, sing grup. Sing mana gitu. Kadang sih ini bagian anjur-anjur. Ampura, niki minuman keras, ampunan. Awak ini minuman keras, botol mah keras. Minum biasa cara. Sing ada. Eh, minuman keras ini berbahaya ya. Ada undang. Eh, ada undang. Ada sing keras berbahaya. Maksudnya? Kurang. Keras minum maka berbahaya. Oh, sing berbahaya dong. Eh, eh. Duh, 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 eh, eh, duh, duh, duh. Cek belengah sih. Iya. Cak aku mulai aja. Anjing, wak lagu sing minum kene, iya jak liu kan sing mungkin punya bedik-bedik angwange. Angwange bilang dulu kene. Kene, kene, kene sih carane. Cuma gelas, kertasnya, siratin konyak. Ini minuman khusus Pasupati. Dah bang, iya ilmu amas. Iya, baca tiga ada dong. Aneh sih, gamel, bang, ini gamel. Nih, Bapak Prabowo. Ganti. Jadi bang minum nih cuma orang suksma sih. Hah? Tamu nih. Cara sing nyawang masih itu, nggih, kadang ngelah itu cukup. Nih, sing nyawang gitu lah kamu, anak berem, jero mangku. Jero mangku Haji Muhammad. Yo, ben walek bin dunia. Eh, terus nih. Terus, terus. Nah, nah, nah. Tapi beli, beli. Lelang. Angon pang hilang. Salam perkenalan dari, ya, begitulah. Ah. Apa kan sih ngomong? Sing ngomong sing orang-orang di brengsek kan. Ular-ular mah cicasan ular. Iya. Adi ke kedak. Siale kedutan ale sih. Kedatuan. Kedatuan. Benar, jangan. Nah, liu ada jenisnya, ada kedatuan. Ada jenis orang sih. Apa? Ada kedatuan Alang Sanja Let. Hah? Ada kedatuan Alang Sanja Anyang. Nyén ngunang ngelah kedatuan? Nyén ngunang? Nyén? Sang Mraga Nata. Oh. Coba kedatuan ada. Ada purai. Apa? Purai. Purai. Kedis lah. Ini kedis ya? Purai. Murai mah kedis. Oh, murai kedis, kedis. Purai, naik purai. Puri. Oh. Puri. Purai. Puri. Purai. Ada kedatuan. Ada kedatuan. Habis itu ratu. Habis itu ratu. Kedatuan. Kedatuan. Ini konsep Nusantara, keramaan, kerasian, keratuan. Keramaan. Iya, keramaan. Ngomongin ada madan pakraman. Pakraman. Yang kerasian. Ngomongin ada madan raja resi. Oh. Yang keratuan. Ngomongin ada madan kedaton, kedatuan. Oke. Sang Mraga Ratu Wiku. Oh, berarti itu konsepnya. Yo. Keramaan, kerasian, keratuan. Keratuan. Keramaan, kesitaan, kedarmawangsaan. Ijo, bung, kesitaan, kedarmawangsaan. Ada di mana? Apa jadi? Apa satu lagi sudah ada? Ci nawang satua. Nawang yang satu ini, yang satu ini, saya nawang ya. Iya. Nawang, satua siap selam, nawang, ya ada. Satu ini, ini ada ini, iblok, ini jas, iblok, nawang, ya satu, satu apa kan cukup dah. Itu Ramayana aja, Ron. Ramayana, anggal itu konsep iraga di mana ngaji anak luh. Begitu. Anggal anak luh, kenapa anak luh dah harus aji? Karena dalam sastra disebutkan, di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Makanya Angkala rikala ngraga pidan nak lingsir né madan grubug bumi. Iya. Unang ngeto nang Ida Betara Betari. Seken ada begini. Iya. Di pulau sih. Ida Ratu nak menikah ngajak dulu. Ngajak dulu nikah. Angkala jani raga harus nyediang pangidang medal Sang Hyang Jaran menang ada madan carita. Oh, carita. Angkala pragina, pragina turin gitu. Oh, nah, Ida menikah ngajak dulu kan cukup ngap, Ida. Sing ngajak dulu ya. Harus ada pragina beli. Beli, beli. Oh, makanya ada pragina. Ini nawang baru di pura ada pragina. Yang di Bangli. Siapin malu nih, nak. Di Bangli nama kedok semprong pragina. Di kerja mau main malu. bulu. Lama cenik ci. Ada cenik. Ayo, rasa ini. Gelem, gelem. Gelem, ada cuping. Sing nawang jogét di sini. Syukur, syukur. Salah, salah, Ratu. Sing, Bading. Bading. Sing. Gelem, ci Bading. Ini nih. Sakit. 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 Mbak. Ada bisa gelok tengah. Ini nunjuk, nunjuk apa nih? Nih. Ada kaleng ini. Nih, saluk nah. Sini, turun. Nah, tuh. Ini. Sing. Sing, engkén. Aduh. Engkén. Kejepit mana dia? Ini kontes, kontes, kontes. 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 Tuh. Bungut ada lah barang kontes, nah. Ini bungut. Ini bungut, eh. Cek siapa gitu? Ci dari desa lain. Selain. Pinjam ci nangkil mata gedé. Oh, gitu. Tahu nah. Nangkil lagi lah. Bakal ya, cek. Aduh, aduh. Kéné sebagai macam makan di anak orang kaya. Aduh, Mé. Ya, sing ora orang juga sing pakai buru-buru, Mé. Iya, kok, iya. Terus salah kambing, aduh, aduh, aduh. Ini, ini, ya, ini, ya. Sing penting, ya. Berlawanan kita kali ini. Aduh, aduh, aduh. Suka wirya paida panitia lamun jani. Engkén, nah. Sekarang baru ingat-ingat gitu. Ibi bapaknya. Suka wiryawan manah titiang kadi mangkin. Ya. Aduh, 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 aduh. Ari surup sira Sang Hyang Dewangkala. Ari wus diprayang rangsuk tungguling lidah Sang Hyang Daksa Agung maring Siwa. Hyang Hyanging Surya maring netra kiwa Sang Hyang Candra Manitra. Madep sira Sang Hyang Aji Gurnita maring Sang Hyang. Gelis, Ratu. Oh, aku sira anakku bersama. Titiang mriki, duh. Lihat aku di sini. Oh, tiang apa kita para kelawan sira. Sabar dulu, sabar dulu. Ratu, Palungguh Betari, Palungguh Ratu. Wahyu Marni Tono. Ya. Menawa anu. Pak, Pak, pasang duit, Mak. Ih, nyok, nyok. Ih. Mapan mémé usang larakan ikanang program diet. Kéwala tan sida, mémé nglarakan paket Herbalife. Tan ana sisia, tan ana wong dipraya nglarakan ikanang Desti, apan kremasi tutup total. Asapunika kawéntenané Palungguh Ratu maragangan serba lain. Sampun akéh nika pindah-pindah. Mawasta tan nyidang ngancengang kadi busanané, duaning Palungguh Ratu tan nyidang ngamargiang Karbala. Sapunika. Pokoknya aku tidak terima. Waduh, waduh. Ya. Iya, tan rewug jagat Medang Kemulan tan suka sira rami mémé. Yén ten benyah jagat Medang Kemulan, terus dagang jagat Palungguh Ratu. Wali mangké mami ada tanya lawan sira pariwara. Tan wénten. Kéngkén carané ngugah. Ya. Aku tak ngerti loh. Carané piye to? Lamun sampean boten ngertos, ngaten ngomong-ngomong ngalor ngidul. Aku rapi iki sing ana sing aku ning wong aku iku akeh kabeh. Lamun sampean itu mulutnya mangap-mangap, boten ngertos ngomong apa, mulutnya mangap-mangap. Ya wis aku ora apa-apa sing nglakoni-lakoni wae aku wae. Iya, lamun wis takon boten ngertos. Jadi. Oh, no, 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 iya. Selapat-selapat wali kana. Gusti Patih, niki Walu Dawirang saking Madura. Oh, iya. Menawa kita patih amalakan dening konveksi, sablon muang bordir. Siapa begitu maka kali? Lain apalah lawan sira Rakriana Patih. Ahi. Né masadu panglamaran kepulang. Dong ngepukin panak mémé. Ijo ada panak mémé. Déwa. Déwa. Baik. Éling Palungguh Gusti Patih. Nyeraya mriki karena madak ke jagat Dirah. Nglamar ida, okan buat Raden Dirah, dia kudu-kudu tolak Gusti Patih nglamar. Apa pasti? Di ceritanya walau Raden Dirah sih. Apa ya? Lén nih. Oh, lén ceritanya iki. Lén. Gimana? Nak medang kemulan tadi walau Raden Dirah. Ih, berarti medang kemulannya aja medang kasur berarti ya? Murah. Yo, jangan medang kan. Oh. Pokoknya medang kemulan, nanti ceritanya ngubungi medang kemulan, tuh, kan. Ibu. Kenapa kamu ikut sini? Jangan begadang, besok aku sekolah. Oh, iya, iya, iya. Oh, iya, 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 iya.